Cadochi Kock, cu deporte. Y e ex-futbolista Clarence Seedorf a haya condecoracion Ere Orde van de Gele Ster for di presidente di Suriname, Desi Bouterse. Esaki ta e condecoracion mas halto cu un Surinameño por haya. Seedorf a haya condecoracion pa su exitoso carera di futbol, pero lo mas principal, su aporte den proyecto social na Suriname y na resto di mundo. Y fin di siman tabata turno pa The Champs POVA organisa e torneo di club nan. Pa trece tenista di antes hunto, Aruba Racket Club, Eagle Club y The Champs POVA, cada un a haya oportunidad pa organisa un torneo. Y ultimo pa aki a tuma luga na Club POVA. Berdad, nos a cuminsa cu na Racket Club. Asistencia total, bunita, Racket Club tin facilidad grandi. Y nos di cu nos ta continua. Racket Club a organisa prome, despues nos bay pa Eagle Club. Y Eagle Club tambe a organisa un forma mas fabuloso mes. Y awor toca nos turno aki na POVA, nos cas tambe, sobre aki nos ta e ultimo 15 aña caba. Imagina bo, The Champs aki den prome cu POVA a cumpra e club, cu nan a cumpra e club cu nos aden. Anto, nos a organisa, mi di bisa cu tur wega a bay bon. Na Racket Club, bataya ta mas entre Racket Club cu Eagle y nos ta busca modo di yega, busca modo di yega, pero ta mas open ya nan. Na Eagle tambe el a bay, nos ta pareu pareu cu Eagle prome. Despues poco poco Racket Club tambe cu bin, finalmente Eagle a gana na Eagle. Y e biaha aki nos di no, no ban asina, como cu dos cancha so nos tin, nos no por haci open, nos bay haci 30 aña pa ariba. Con el a cay ora a trece parti 30 pa ariba? Unda tur hende acepta, no. Nos tin mas poco 30 pa abou. E otro Racket Club cu Eagle, Eagle ta yen 30, 30 pa abou. Y asina nan ta sutabo, basta facil, man. Anto, mi bisa, e logro cu mi ta gosta di esaki, cu e team nan a bin hunto. Y no, e hende nan conoce otro trobe, anto ya pa dilanti nos ta aki cu mas nos organisa. E amistad ta bin back, bo tambe e fe otro, no? Si, hopi importante. Awor aki ta estableci, awor nos ta sigui pa dilanti. Mi kier cu nos tin aki, paso con cu bin tennis tin hopi hungado bon, pero e club contra club a cay, a cay afo, a cay atras. Anto cu esaki mi kier poco poco nos por bin cu club kampioenschap trobe, maar net wat antes. Antes, correcto. Bo tin 100 plussers tambe, dos pareha, mas ta yega 100, tur esey a cay afo. Anto, mi kier nos logra algo grandi, esnan cu bin cu idea aki, mi tin cu gradici, felicita pa un tremendo idea, paso nos tur goza un bol cu cos. Bon, e torneo a cera cu un bon fiesta bailable cu tur esnan a participa den e torneo, tanto di Aruba Racket Club, di Eagle Club y tambe di The Champs POVA. Nan fiesta te den ora nan laat di madruga. Eh? Despues di tempo sin topa otro, nan di reke fiesta di anochi, Ronnie. Schade in. Si. Tremendo. Pero bon, hopi leuk si bo e ambiente. E ambiente, si. Bon, anto, danki, te aki rato.